Bubi, imam ideju, brate, kako da napravim ovo, bre. Znaš? Zmrzla mi ruka, brate. Kako da napravim antenu za ovo? Za radio. Daj vidiš. Drži snimaj da vidiš kako se pravi antena za radio. Antena za radio? Ne! Evo si antena za radio. Gle budal. Antena. Antena je. Ti antena. Ekstra antena ispala. Jeba antenu. Ahu, kakva antena je. Napravio si pavku u mrežu, jeba. Da, pavku u mrežu. Sad ga usisavaš. Sve. Pa dosta. Pa dosta.